salpunii adong ma pesta ni halak Yahudi jadi nakuk ma Jesus tu Jerusalem. Jadi adong ma di Jerusalem di labung ni harbangan biru-biru paridian sada nama gua Bethesda nanggo di hata Heber 5 do sopo-sopo disi magpeara do disi torok halak na hasitan na bapitu nasarion na tiarapon akan na paimaron hagusang ni aiki ay sugu-sugu ni debata do tuat magombas-ombas tu bagasan paridiani magusang aiki asa na pagjoro bongok di hagugusang ni aiki kaya malum do manang dia pesahit na lohot tu ibana aray adong madisisa halak na 30 tahun leleng na magsahit. Dida Jesus ibana pea disi jala di boto ma naung pola leleng ibana disi kawe di nama matok ibana neng malum ho jadi dok na magsahiti mamangolus ibana ia lituan dang adong paguauku nama nogo au tu paridiani di kusang hagusang ni aiki ay madok golo pe au nunga di joloani na asing au mijo tungini na Yesus matok ibana hehe maho hidat malage magdalan maho jadi pitok hisak majol mai di hidat malage na laos magdalan ma alai agi sabat do toho na sadari tunginin akan Yahudi ima matok na pinamalumi agi sabat do nuaing dang jadi buanon mulagim. Jadi di dokma mangalusinasi da halaki na pamalumau ido mandok tuau hidat malagem magdalan maho dongi di sukun nasida maibana ai ise na mandok koko makidassa jala magdalan alai dang kita dan hasitani ibana ai nunga sumugu Jesus ala tokop halak disi dang pigadan cupang Yesus maibana di bagas jogo jadi dok matu ibana atehe nunga hisak beho unang dadati mangulai dosa asunang songkop tuho na oposi gabelau mahala odeng pabuahon tua ka Yahudi Jesus to pai saribana jadi diburi akan Yahudi ma Jesus ana dibain songoni di hari sabat alai di si Jesus manasida din nama mangula do da mang rasirasan waing au pe mangula do ala ni lam disakapi akan Yahudi mamusaibana ai disigai do hari sabati tole digawag do debata amakna jala di pasobok do dirina do debata gabe di alusi Jesus manasida di dokma na tutusi tutudo na hudok kon tuhamu dang tak patu pa anaki manang ahasian koha-kohana ang kosod ida iban amai magulahotsa ai iai di baina mai losido di ula anaki ai holong do rohani amai di anaki di patuduhon do tu ibana nasa ulaw niya may laos patuduhonon nama tu ibana ulaw na umbalgasianon asalongan ko hamo ay songon panungguli ni amai diakan na mate law pangoluon na sida songoniro anaki di pangolu do akan na naing pangoluon na ay dang adong diuhui mi amai manangise nunga di pasal sadok pagumoni tu anaki asa dipaksa ngapi salu halak anaki songon paksa ngapi nasida diamai kiai na so pasangapon anaki ima na so pasangapon namai na maksuri bana na tutusi tutu na hudok kontuamu manangise na tumangyon hataki jala poksia di na maksuru wau nunga satu iba na hangoluan na saleleng-leleng na dang pola be iada tu paguhuman nunga tagi pagibana sian hamati yang tu hangoluan na tutusi tutudo na hudok kontuamu na goma tikina cara nunga masa nuaing begio ni aka na mate ima isi soaga ni anak di debata gaya manggulum akan naum begisa ay songon amai pangguluhian di bagasan dirina losongoni do dilio untuk anaki asa panggoli bana di bagasan dirina jala dilion do tu ibana huaso manguhumi ala anak dijolmai ibana unang longang hamu ala ni ai dinago tikina begio ni salud halak na di akatana manima soarana dungi guag bema akasibai na denggan hehe tuang uluan
alai akasiulan na jahat hege tuhum. Dang tagulau agiaha anggo sotong sian jeriku. Hobak tu nahu begedo panguhupu jadi tigo do humhi anggo so hululi na pinangido ni rohaku. Na pinangido ni roha ni namaksuku au ido. Anggo maka tidak kon diriku dang nasitong pandinangioki. Adong dona asing na maka tidak konau jala huboto nasitong do pandinangiona na tangyo tuau. Dang disuruh hamudo nama nopo si Johannes kabe nasitong di hati dakon ibana. Ale anggo au dang hujalo pandinangion sian jolma. Ia hutaringoti bei alani hamudo anggiat malua hamu. Padito nagalak jalan na maksinodang lo ibana. Alai nanai maklas niko hado hamu sangopas di bagasan sodang nai. Alai na sumurung do panidangion na diau asana sian si Johannes aya kaulau na nileo ni amai tuau si paujungokku ima kaulau na huula idom maka tidak konau pabua na disu amai au. Nang amai na maksugau dia tidak kondoau. Dang dung di bege hamu suarana rupa nape dang dung di ida hamu. Hata nape dang di tiap hamu mian di bagasan rohamuna ay dang poksia hamu dina sinuruna. Di diori hamu do akasurati adi bagbaga rohamu dapat hamu do disi hangoluan nasa leleng-leleng na jala surati do tutu maka tidak konau. Alai dang olo hamu ro manopotau asa dapotan hangoluan hamunian. Dang adong hujalo hasangapun sian jolma. Alai nunga hutada hamu naso di tiap hamu di bagasan hamu holong ni rohani debata. Rodo au maghite-hite guang ni damang kabedang di jakon hamu au. Alai mulogona asing maghite-hite guang nasa diri jakonon muna do anggui. Songo dia maatong tagbayan hamu kabe boksia ay na masijaloan sangap do hamu sama hamu. Alai angko sangap nasian debata nasa sadai dang diluli hamu. Unan diripu hamuna au mangaluhon hamu tuamai. Adong do nama ngaluhon hamu ima si Musa haposan ni ko hamu nai. Ay poksia hamu di si Musa poksia mahamunang diau ay tangot tuau do di surat ton. Alai moloso poksia hamu di surat nai tung poksia mahamu diataki